Цӕгат Ирыстоны кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ӕппӕтуӕрӕсеон акци «Елка желаний», зӕгъгӕ. Абон нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав сӕххӕст кодта Дзӕуджыхъӕуы ӕрыгон цӕрӕг Джыккайты Зауыры рагон бӕллиц. Сывӕллон рагӕй бӕллыд, цӕмӕй йӕ къухты бафта хъазӕн ӕфсӕнвӕндаг. Уый тыххӕй йӕм абон уазӕгуаты ӕрбацыд нӕ республикӕйы сывӕллӕтты бартӕ хъахъхъӕнӕг Кокайты Артур. Ног азы бӕрӕгбоны фӕдыл ын ракодта арфӕйы ныхӕстӕ. Бинонты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм лӕвар райсын сын у ӕхсызгон. Это была полная неожиданность. Стыр бузныг, ахӕм лӕвар нын кӕй бакодтат. Зауыр рагӕй бӕллыд ахӕм ӕфсӕнвӕндагмӕ. Уӕ фӕндтӕ уӕ къухы бафтӕнт. Уӕ хорздзинад никуы ферох кӕндзыстӕм. Стыр ӕфсӕнфӕндаг у, уый ӕнхъӕл дӕр нӕ уыдтӕн. Ме фсымӕр Зауыримӕ иумӕ хъаздзынӕн. Уымӕн дӕр йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд. Стыр бузныг уын. Акци арӕзт у «Мечтай со мной» ӕппӕтуӕрӕсеон проекты фӕлгӕты. 2008 азы хаст ӕрцыд президенты платформӕ «Россия – страна возможностей»-мӕ. Ныр мадзал у федералон. Ацы аз бӕрӕгбоны заз бӕласыл сифтонг кодтой 40 фыстӕджы. Сывӕллӕтты бӕллицтӕ сӕххӕст кӕныныл бацархайдтой нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав, хицауады уӕнгтӕ, депутаттӕ ӕмӕ районты разамонджытӕ. Я думаю, что они не ожидали. Мӕ зӕрдӕ дарын, ахӕм лӕвар йӕ зӕрдӕмӕ кӕй фӕцыд ӕмӕ йемӕ хъӕлдзӕг йӕ рӕстӕг кӕй ӕрвитдзӕн. Сывӕллоны ахӕм ӕнкъарӕнты ницӕимӕ ис абарӕн. Йе фсымӕр дӕр разыйы баззад.